Hello. Nang nang off chek bo pen. Off elo. Ti cholo ni nai nang on elo mati. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं कर। Hello, ti video call hello. Nang nat he? Nang nat he mane nang Jio SIM neke Airtel mati. Airtel pen Jio milai le. Nang Jio? नहीं। Nang Jio SIM bo pu. Nang Jio neke Airtel pulo lasi. Chena tang lo. Ne choi ma pulon ta kaprek kaprek han ne call le le det iti mati. Hello, Jio atum aphan ne melo ti. Inti nang ta Jio le use no. Jio SIM e. Ha? Network meme, net meme. Kalang ma. Uff. Video calling hinu ke ko pulo ma kita ko di. Nang bang ne use rong na ti video. Mane tovar vang bom ti net long di. WhatsApp ave mane? WhatsApp choi bo photo chole. Photo telo video call hadak si me tang le. Kalang. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Inti nang pu ya ke, Jio long hinang le di. WhatsApp do te Jio Airtel pu alam nang avelo hala ke. Hala ke. Wait a minute. Who are you? Phone di ke lock se di ba. Bonai ke de tini ke. Strike ulu lason he. Lason ya ne hoda company ta nang bon un chek ni. अरे कहना क्या चाहते हो? Chulong la pha sa phone ni la, la sa phone ni lang ijo. Kalang. Company hola pen bang WhatsApp company ni pen la bang. Bon check thai po. Ha? Company pen nang bon check thai po. Kanang bon company pen nang bon check bon. La bang ke ni, ke la bang ke. WhatsApp long sini po passport nang hang de ke mati. Oh. Anke passport nang hang lo, passport ta company pen passport nang si kedet. Company pen nang si kedet. Nang si kedet si, passport pangke passport bang ke check eta long time ke message sang ni det. Te hala Facebook ke passport nang ne. Facebook nang, passport nang seta ne khuli alo ke. Passport khuli detlo ma? Passport message pen ko-an ya number pen bahar beta. Five ko-an ya ho, five two. Ko-an ya rasta five tan he, Facebook kelong ke passport company pen nang pilo chikhuli phit. Ke la nangphan nang ching kelong. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो। Apa la WhatsApp along nang passport bang nang chikhuli. Kalang ma. Te company atum aphan complain det nangpo la? Company dan he. Nang Jio SIM fill up nang. Ke nangli put, video calling nangli put. Ahokpet ma nang chini ma Airtel pen video, Jio video calling hinu. Oh, lasonsi bang chethan ta chin ahokpet bang chinine he. No! God, please, no! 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 Nang nong lang lock chek bo. Lock lelo ti, mante ne hanta company pen tong nang lock chek ne. Ni game ta. Noi te nang try chelang de ha. Ai ta. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।